vaatame seda traktorit nüüd lähemalt. Käime kõigepealt tiiru peale. Räägime, mis temas on erilist, mis temas on teissugust. Nii, aga alustame siis. Tegu on siis NTZ 50-ga. Välimiselt tehase originaal, 74 aasta. Siit jookseb meil soendustoru kabiini, käivitusmootoriga, käivitusmootor on starteriga. Ega temas välimuselt on ta peaaegu sama sinine, nagu ta tehasest tuli. Nii et jah, sellega hakkame siis, see on ka siis üks traktor, mis hakkab meil videodes vahepeal vahele tulema siin traktori videode armastajatele. Siin on nagu, välimuselt on kõik nagu originaal, nagu peaks olema. Välja arvatud igasugused tuled ja muud asjad, aga traktori huvilistele veel, kellel kogu aeg on külm traktoris, siis siia radiaatori juurde on tehtud üks kolu. Ja kolust tuleb siis soe õhk, traktori ventilaator puhub sooja õhu sisse. Vaatame karu südamesse ka siis. Oilaa. Meil on siin ventilaator sees. Meil on katuseluuk. Meil on käetoe padi. Ja katsun siit sisse saada. Siin on meil ka tuhatoos. Mis meil veel on? Voltmeeter, käigukang, sidur, radiaatori ribid, käsigaas. Käsigaas on ümber tehtud sellepärast, et meil on reguleeritav rool. Näen korra siia sisse ka. Sisse on parem tulla kui minu omal. Nii. Nii et jah, rool on siis niimoodi reguleeritav. 80 rool, rooli varad on lühemaks tehtud. Ja kogu see esipõll on kõik siit ümber tehtud. Vot. Siin on tahomeeter. Ja täpselt sama nagu minul. Minul on siin eeskangid, mis liigutavad esikoppa. Haardekaalu suurendi, lõkusti, tagumine hüdra üles-alla külgväljavõte. Ja siin on siis tööriistakast meil. Ja sellel on isegi peegleid küljes. Ja keda veel huvitab, siis saab vaadata siia. Et tegu on siiski NTZ 50 50L. Ja siin on see soendustoru, mis väljast jookseb. Siit siis puhub jalgadele sooja. -5 kraadiga oli +17 saime sisse. See on täiesti normaalne tegelikult. Külm ei olnud. Käigud täpselt sama. Praegu on siin kiirendi 2., 6., 8., 9. ja 7. Ja siis on veel, mis ma siin veel näen, siin on igasugused lülitid, mis kõik on. Nii et jah, sisu ei ole küll originaali moodi, olgem ausad, aga ta on mugavamaks tehtud ja ta on isegi suht võrdne lääne traktoriga tegelikult. Taga on rattaraskused. Istet on tahapoole viidud, paak on välja toodud natukene, tahab rohkem ruumi. Siin on siis renn, kui vihma sajab, et mingisugune sodi ja vesi ja lumi siit kabiini tuleks. Ja siis siin on veel päikesesirn tehtud. Et see masin talvel ei tööta. Talvel on ta talvekorteris meil. Ja siin on üks hästi vägev astmelaudan, mis isa ise tegi. Sest olgem ausad, need Belarusi originaali kuradi astmelauad on, noh, jah, annab ikka ronida sisse, vanemal mehel eriti. Et ta tegi minu omale ka. Väga hea astmelaud on. Vaatame sisse ka korra. Nii et selline ta meil on siin käivitusmootori vill. Starter, pendiks ja kutsikas läheb meil järgi siit sellest kangist. Õlivaras on meil siin.
ja ülejäänud on suht sama. Et siis siukene huvitav masin meil. Aga siin on jah, igasugu kõikvõimalikud asjad on ümber tehtud ja mugavamaks, samamoodi uksed käivad naeltega ära. Ja sellel ei ole nüüd tsentrifoogi, või tähendab, sellel on tsentrifoog. Minu omal oli tsentrifoogi labadaid katki. Kurat teab, mis sellega tehtud oli. Ja see on siis veel selline asi, mis on soojaveepill. Ehk siis käima läheb sooja veega. Soe vesi läheb jaotussüsteemi, kuna ta on lühikene pihusti, siis läheb aega käiamisel. Aga üldiselt see traktor tavaliselt hüppab käima. Aga rehvid on kõvasti kitsamad kui minu omad. Et see on masin, mis käib vagude vahel, minul on see, mis teeb põllu ette. Et jah, 74. aastast on ta meid siin teeninud kenasti. Mis ma veel mainin ära, et mootor on tehase originaal, ehk siis ei ole kappremonti saanud, ei ole suuremaid remonte saanud.